Esra ve Çağatay. Evet, biz. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı? Çok romantikti İlker Bey. Allah aşkına. Yani zaten eşim çok romantik. Benim böyle Gerçekten. sürprizler, ben böyle cama çık derdi bana. Volkanlar, havai fişekler. Gerçekten çok romantik. Cama çıkıyorsun sokakta. Cama çıkıyordum, bir bakıyorum havai fişek patlıyor. Bir bakıyorum volkanlar yakın, bir bakıyorum seni seviyorum Esra'm falan böyle. Yaptım İlker Güzeldi Bey, evet. yani. Ben Romantik. yaptım. Hakkını Güzel. yiyeyim. Yakınlarda bir düğün salonu varmış değil mi? Sürekli abi bu akşam havai fişek patlatacak mısınız? İlker, Evet birader. Aşkım havai fişek 3 dakika sonra. zaten tüm toptancılar tanıyordu artık. Böyle havai fişek toptancıları falan. Yani giderseniz ismini vermeniz yeterli. Ben de. Gerçekten mi? Ben ayarlarız Abi ben İlker Bey. Çağatay'ın arkadaşıyım. Havai fişek verir misin diye. Aynen, verir, direkt verir. Tanıyorlar. Allah... Peki nasıl tanıştınız? Nasıl tanıştık? Toptancıda. Şöyle tanıştık. Ya ben kolye almak için çalıştığı kuyumcuya gitmişti. Ah. Aynen, orada zaten bir göz göze gelmiştik biz onunla. Ama o ilgilenmedi benimle, müdüre ilgilenmişti. Sonra ne oldu, bitti, anlamadım orada. Sonra benimle Çağatay ilgilenmeye başladı. Müdürden rica ettim Daha İlker sonra Bey. işte kolyeyi beğendim, ona yardımcı oldu. Seçtim, ben kısalttıracaktım biraz. İsim, soyisim, telefon numarası falan aldı. Ben dedim tamam, bu çocuk beni ekleyecek ya da arayacak, mesaj atacak, bir şey yapacak. Anladım çünkü ben. Daha sonra neyse 1 ay bekledim, yok bir şey yok. Geliyor bana ama. 2 ay bekledim, bir şey yok. Neyse o kuyumcunun dedim önünden geçeyim, bir AVM'ye gidiyordum. Dedim bir önünden geçeyim. Tam geçerken böyle 1-2 adım attım, bir öksürük sesi duydum. Ben de etkilendim o öksürükten, bir döneyim bakayım dedim. Lan öksürüğüyle etkilemiş. Baktım o. Aa, Evet, boşu boşuna etkilenmemişsin. evet. Hissettim. Hissetmişim demek ki. Öksürüğe döndün ve Sonra etkilendim. kolyeni kısaltan Çağatay. Evet, o. Daha sonra işte ben de bir optik firmasında çalışıyorum. Bana dedi ki işte merhaba nasılsınız falan dedi ilkten. İyiyim sen nasılsın diye çıktı benim ağzımdan da. Çok kasılıyordu olay çünkü. bitti. Orada dedim dedin, rahat tamam. olsun sen diyeyim. Ondan sonra sen dedim işte. Baktım güzel o oradan öksürüyor, bir sen. ışık o oradan bir ışık almış benden. Sinyali almış oradan. Nasılsın? Ben dinlendirici alacağım dedi. Yeriniz neredeydi falan dedi. Atladı. Dinlendirici gözlük Atladı, orada bir şey alacakmış atladı, benden. söylemiyor. İşte muhabbet olsun, uzatıyor. İşte kolyeniz nerede dedi. Ben de atkı, bere, kaban falan böyle çıkartmaya çalışıyorum kolyeyi göstermek için. Boynumda de niye göstermeye uğraşıyorsun? İşte ben de etkilendim ya. Heyecanlandı. Aa şey Heyecanlandı mi, beni kolye görünce. mi? Da-da-da-da, da-da-da. İşte öyle başladık biz tanışmamız, öyle başladı işte. Hep cama çık, havai fişekler. Sonra babam balkona çıkıyor, gece yarısı atıyor bir de İlker Bey. Gece yarısı havai fişek atıyor, babam çıkıyor balkona. Ama gündüz atarsa da... Aa laf yemez mi yani? Sokakta ya birader malın teki öğleyin saat 2'de. Havai fişek patlıyor bakıyorum göremiyorum. Elbette gece atılacak bu yani. Evet. Babam çıkıyor balkona. Saklanıyorum, Kim var balkonun fişeğini altına atan bu saatte saklanıyorum falan falan. diyor. Ben diyorum baba boş ver dedim. Dengesizin biridir atıyor falan yaptım böyle. İçeri sokmaya çalışıyorum babamı da. Şimdi görse bir şey olsa yandım ben. Hangi semttesiniz? Pendik'teyiz. Sevgili seyirciler, sapık havai fişekçi Pendik'i Sapık birbirine çıktı. kattı. Son 2 aydır havai fişek patlattıktan sonra saklanan... Sapık değilim ya, sevdiğimi eğlendirdim. Öyle demeyin. Şaka yapıyor. Tabii canım. Bana da havai fişek patlatsa ben de çıkarım cama. Öyle aldı gönlümü zaten. Havai Öyle- fişekle. Evet. Bir kere de ayrılmıştık zaten böyle. Bir ayrılıp bir barıştık. Zaten kendini denizlere falan atmıştı. Böyle gece yarısı annesi beni arıyor. İşte ne oldu bizim çocuğa ne yaptın falan dedi böyle bana. Denizlere attı. Evet. Denizlere... Esra yoksa başlarım lan bu hayata. Aynen. Orada aşık oldum zaten. Denize atladı ya tamam dedim. Beni seviyor. Ölmeden bir evleneyim. Romantik nasıl bir evlenme teklifi aldın? Nasıl aldım? Bana düğüne gideceğiz dedi. Güzel. Ben böyle güzel süslendim, makyajımı yaptım falan. Gideceğiz düğüne. Benim karnım çok aç ama. Yemek yemeden çıktım evden. Neyse bir restorana gidelim, yemek yiyelim dedi. Sahil boyunca o sahili bitirdik. Restoran yok. Sonra geri dönüyorduk. Gene böyle havai fişekler falan patlamaya başladı. Dedim gene sürpriz yapıyor dedim. Ondan sonra işte baktım tekne falan yanaşıyor. Yaptırmış posterlerimizi falan üstüne, volkanlar patlıyor. Şarkımız çalıyor.
Dedim bu sefer güzel sürpriz dedim. Daha sonra... Niye? Öbürkülerden baktım yüzü etkilenmedin falan mi? çıkmaya başladı. Tam dedim bu iş ciddiye gidiyor. Ben evlenme teklifini alıyorum. Öyle eğildi. Diz çöktü mü? Çöktü, çökmez mi? Çöktü. Kıskanç mısın Esra? Evet ya. Ay çok kıskanç. fena. Yani, Havai yapacak fişek bir şey- patlatmaya Milano'ya gidebilir miyiz? Hayır olmaz. Deplasmana. Yok bizim evin önüne gelin. Ben camı çıkarım. Yani Cristiano Ronaldo'yu oraya getirirsen geliriz tabii oraya. Olmaz gidemezsin. Ay canım, El Clasico'ya gideceğiz. Barcelona, Real Madrid futbol maçını seyretmeye. Maalesef İlker Bey üzgünüm ama Neden? Ayarlarız gideriz ya. arkadaşlarıyla bile gidemiyor ki bir yere oturmaya falan. Tamam, Gidemez. 40 yılın başı yurt dışı ya Barcelona. Yok aklım kalır. Bütün Çağatay'ların yanındayım. kaderi mi bu ya? Vallahi zindan hayatı yaşıyorsunuz Ben ama. o git bir yere yollasam bile bekarken resim falan atıyordu sürekli. Yapacak mısınız öyle? Utanırım ya. Ya Ya Çağatay'la sürekli böyle. atarsanız tamam hadi. Atarız ne var canım? Resim, fotoğraf atmakta ne var yani? Ya ama işte- Gideceğiz 3 günlüğüne Barcelona'ya. Ne var bunda? Ama yurt dışı olmaz. Aa, İlker Bey resmi orada çekeriz sonrasında. gidemez. İzmir. Hayır gidemez. İzmir. Yok. Yurt dışı- İzmir olmaz. Ankara. Olmaz. Urfa. Pendik. Pendik'e birazdan da gideriz. Bir esprisi yok ki onun. Yok olmaz İlker Neden? Bey. Aklım kalır. Niye? Ne? Kıskanırım böyle kızlar mı gelecek ne yapacaksınız? Kız bakar. Bütün Barcelona bizi bekliyor. Allah'ım şu Çağatay gelsin şu Barcelona'ya. Bir türlü gelmedi bu herif diyor. Olmaz. Gidemez. Senden izin alır mı? Alır. İlker Bey havai fişeğe Mecbur bakar. alacak. Ne yapacak? Başka mecbur. Arabayı ne yapacaksınız? İnşallah kazanırsak ev alacağız. Ay Evet, ev. şimdiye kadar havai fişeğe yatırdınız, parayı kenarda tutsaydınız. Doğru, Almıştınız haklı ama neyse dur bakalım yani. Başarılar diliyorum inşallah Teşekkür siz ederim. kazanırsınız çünkü ben sizi tutuyorum. Yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım. Ve yine Kocaeli'nden Elif ve Tansu. Nasıl tanıştınız? Şimdi ben o zaman üniversitede okuyorum. Böyle 20-21 yaşlarım, çok çıtır dönemlerimiz. Hepimizin böyle güzel giyindiği, saçların, başların yapılı olduğu, rujların sürüldüğü. Bir alışveriş merkezinde standta çalışıyorum. Eşim de oradaki yine alışveriş merkezinde olan bir kuaför salonu var. Oraya saç tıraşına gidiyor düzenli olarak. Çalışan, oraya işleten iş yeri sahibinin kızı da benim arkadaşım. Elif bir gel burada bir çocuk var bir baksana falan dedi. Ben şimdi topuklularla şıkı şıkı gidiyorum böyle. Cam mekanın önünde de Tansu oturuyor. Böyle Ben de geçerken yanda tıraş böyle olmayı bekliyorum. Göz göze geliyoruz. Ondan sonra içeri girdim. Olma değil mi bilmiyorum tabii. Tam böyle aynen bir karşılama standı var oradayız. Dedim hani nerede çocuk? İşte orada bak bir de sarışın böyle biraz. Böyle tutunum standı böyle bir daha bir geri attım. Yine göz göze geldik. 2 kere göz göze geldik. Dedim ki o kadar göz göze geldiysen yan yana da gelirsin. Slogana bak. O kadar göz göze geldiysen yan yana da gelirsin. Yan yana geldiysen sarılırsın. Sarılırsan da evlenirsin diye. İlker Bey zaten öyle oldu. Vallahi. Nasıl yan yana geldiniz? Nasıl yan yana geldik? Şimdi Tansu sürekli oraya gidiyor ama çocuğu biz tanımıyoruz. Hani bir iletişimimiz yok. Biz sosyal medya üzerinden birinden ekledik. İşte kabul etti. Tanımıyor, etmiyor. İlker Bey her yerde arıyorum. Ya göz göze gelmişsin. Nasıl tanımıyor, etmiyor? Tanıdıysa artık orada. Her yerde arıyorum zaten. Sonra kabul etti. Biz hiçbir şey yapmadık. Pusuya yattık. İşte inceliyoruz, bakıyoruz neler paylaşıyor diye. Sonra bir akşam başka bir uygulama üzerinden yine beni ekledi. Bildirim geldi ama biz kızlarla böyleyiz. Sakin ol Elif. Ama yazmadın Hemen kabul yine. etme. Çayımızı içiyoruz ama merakla da bekliyoruz. Neyse kabul ettik. Üstünden bir hafta geçti, 10 gün geçti. Yazmıyor. Bir gün iş yerindeyim, oturuyorum yine. Yazdı. O uygulama üzerinden. Merhaba diye. Ben de şık cevap şu. Hiç yazmayacaksın sandım. Öyle bir sohbet, muhabbet başladık. İşte görüştük. Tansu'nun ilk elini tutan benim. Evet. Ekleyen de sensin. Bayağı Hiç yazmayacaksın yürüdük zannediyorum çocuğa. diyen de sensin. Süper. Peki aşık olduğunu nasıl anladın? Tansu'nun omuzları çok geniş. Şöyle bir dikkatli baktığımda Oha dedin ne omuz. gerçekten öyle dedim biliyor musun? Maça filan konsere gidersek ben görürüm yani omzuna çıkar. Ama şöyle bir şey, bizim arkadaşlarla da ne zaman aynı ortama
Gitsek kızlar hep şey diyor. Ne kadar geniş omuzları var ya falan. Ya diyorum yanlış yere vurulmamışım. Ben çocuğun omuzunu gördüm. Dedim ben buna aşık oldum. Bu çocuk beni taşır. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı? Aldım. Çok güzel ve çok romantik bir evlenme teklifi aldım. Her şeyden önce sürpriz olması çok önemliydi benim için. Anlamamam gerekiyordu ama bir yandan da şey istiyorum. Kızlara diyorum ki böyle işte olacağı zaman bana söyleyin, ben kendimi hazırlayayım. Böyle spor gitmeyeyim. Ayağımda O yüzden spor anlamaması ayakkabı, için üstüne çok tişört uğraştık. giyeyim, elbise giyeyim, bir şey giyeyim. Neyse kızlara çaktırıyorum böyle. Onlar dediler ki işte 2-3 hafta sonra olacak evlenme teklifi Elif. Sen ona göre ayarla kendini. Tam tarih söylemeyeceğiz dediler. İyi dedim tamam peki o zaman. Sürpriz olması çok önemli ama Evet, bak. çok önemli Kızlar ama ben o sırada söylediler. kendimi hazırlamak istiyorum neyse. Ondan sonra benim bir gün sınavım vardı. Sınavdan çıktım ama ölüyorum yorgunluktan. Evde yatıyorum böyle ağzımdan salyalar akıyor yastığın üzerinde. Yazmış Sınavlardan sonra benim de öyle oluyor. Şuradan başlar salyam bana. akmaya. Akıyor. Kulağım akar, gözüm akar. Yatıyorum yastıkta yazmış işte böyle Almanya'dan akrabalarım gelecek. Seni tanıştıracağım, onlar çok merak ediyorlar işte Sapanca'ya. Yemeğe gideceğiz. Tamam duydum ben şimdi Sapanca restorana gideceğiz. Akrabalar var benimle tanışmak istiyorlar. Güzel hazırlanmam lazım. Yani yemi yuttum. Tek kelimeyle. Hazırlandım bir güzel. Çıktım Abi, işte beni başarılı. karşıladı aldı. Oturuyoruz. Saat geçiyor böyle. İşte dedim hani gitmeyecek miyiz? Geç kaldık. Ondan sonra neyse çıktık yola gidiyoruz. Sapanca Göl var. O gölün üzerinde... Evet. Yok duymadınız mı? Benim bildiğim bir Van'da var yani. Sapanca'da da var. Şaka yapıyorum. Orada iskeleler var oraya açılan. Yürüyoruz ama ben nerede burada restoran bilmiyorum. Bakıyorum etrafıma sürekli ama bir yer yok. Neyse orada bir yer hazırlanmış. İşte sazlıklara balonlar takılmış. İskelenin ucuna bizim her zaman piknikte kullandığımız bir pikemiz var. Pembe o serilmiş. Ama diz çökmedi. Ya Ay Elif söyleme. diz çök oturuyordu. Çünkü oturuyordu. Oradan yutmuş. İnsan bir kalkar böyle bir diz çöker. İlker Bey, dizi- Hayır Ya. canım. Şu an aydınlandım. Hayır bak. Bu Alaturka bir evlenme teklifi. Bu oturarak alafranga. Çok iyi ya. Oturuyorduk yerde işte, mektupları okudum, o yüzüğü çıkardı, arkadaşlar geldi, konfetiler patladı. Dolunay vardı o akşam, çok güzel bir dolunay vardı. Hiç beklemediğim bir anda çok güzel bir evlenme teklifi aldım ama diz çökülmedi. Deplasmana gidebiliyor muyuz? Siz o deplasmana gidin, bakın ben nereye gidiyorum. Gidiyoruz İlker Bey. Nereye gidiyorsun? Ben de giderim kızlar. Sen de git. Ben de kızlarla deplasmana giderim. Git. Gitsin. Yani o da gitmesin, ben de gitmeyeyim. Hayır git. Gitmeyeyim, Biz gidelim. siz de gitmeyin. Sen de git. Yok gitmeyelim. Biz gidelim. Yok hayır. Bırakmam vallahi. Ne var ya? Maç seyredeceğiz. Tansu'nun omuzlarına çıkacağım. La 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 la. Adam gemi boşu boşuna götürmüyoruz Hayır herhalde. siz çıkacak olsanız tamam. Çocuğun omuzları geniş, her gören soruyor. Nasıl çıkarayım? Çıkaramam. Gidemezsin. Her gören ne deplasmana. soruyor? Ya Gerçekten bacım ama öyle. boşsa bir çıkabilir miyiz bir diyor. Ne demek ya? Yani her gören Tansu'nun omuzlarından bahsediyor. İşte ne kadar geniş omuzları var. Çocuğun boyu da uzun maşallah. Maşallah tabii de. Tamam yani çocuğun boyunun uzun olması kendi hatası değil. Bu bir hata değil. Erkek erkeğe şöyle gideceğiz. Karavanla. 5 erkek. Karavanla göl kenarına kampa gidebilir miyiz? Olmadı bu şimdi, Hayır. ne güzel deplasmana gidiyorduk. Gidemezsiniz. Gidebilir diyenler parmak kaldırsın. Kaldırdı mı o da? Evet. Önemli olan Gidebilir Tansu'nun diyenler kaldırması. parmak kaldırsın. Değil ben de kaldırdım şöyle. Gidemez diyenler parmak kaldırsın. Aslan kızlar. Bakın Git, biz gidemiyoruz, sen git. erkek erkeğe dertleşmeye ihtiyacımız var. Evet. Şayet arkadaşları, erkek arkadaşlarıyla birazcık zaman geçirebilmesi için rahat bırakırsanız ya da gittikleri için kendilerini Suçlu pişman hissettirmezseniz. hissetmezlerse bunun bütün olumlu ve pozitif yanı size mutluluk olarak geri döner. Bunu anlamak var ya. Çok doğru söylüyorsun abi. Vallahi yürü. Siz yeter ki bunu anlatın. Benden yana bir sorun yok. Ben 5 senedir anlatamadım bunu. Gözetimimiz altında olsa tamam. Bir karşıda da biz duralım, biz izleyelim, görelim sizi o şekilde olur. Aynı ortama gidelim. Evet, mesela biz Hülya ile olalım. Evet. Canım Siz evlendik beraber, diye evet. zincir bucak halimiz yok ki erkeklere yani. Herkesin biz- hayatı birey olarak devam etsin. Bence biz Evet, gidelim bence. doğru. İşte bu be, benim canım ya, işte bu.
Hazır göl var, dolunay var. Değil mi? Aynen öyle. Peki başarılar diliyorum hepinize. Elif size başarılar diliyorum. İnşallah siz kazanırsınız. İnşallah. Ben sizi İnşallah. tutuyorum. Evet. Hadi yaparsın aşkım. Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.